Sige pre. Bye-bye, Tay. Bye-bye. Bye-bye, Tay. So cool pre. Tatay, ang screw nasa sulod. Pre, ako nagamita pre. Ha? Sige bi. Pero i-assess mo ang imuhang capacity pre ha. Basi kaya gid mo pre pre na nakuratan lang ka. Nabay nana nga murag di na nimo kaya pero kaya din nimo dai. Ay, dili na. Sige. Okay. 1 2 3 4 5. Balik ka dre. Bali. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Oh, ngalot pa gani ka. Meaning, kaya gani mo. Sige pre. Minimize pre. Dito pre ha. Every 25 bra ka mapahuway pre ha. Nya another 25 gay. 1. Paspasi pre para dili kapoy pre. 2 3 pre. 4 5 6 7 8 9 10 sa 25 kang pahuway ha. 25 pa ako. Okay, 11 12 sige, liko. 13 14 15 16 17 18 19 20 diretso 5 na lang 5 na lang op 1 2 3 4 agoy 24 5 okay hang time o dili. Ayaw kay pagdugay ha, napakay 25. Si mo ma-reset na imong kusog. Sige pre. Balik na pre. Ayaw kay pagdugay pahuway pre kay para ay imong kusog dili maputol. Putol mga daan. Kulob na pre. At least nakapahuway lang mo likod ba. Tabang Lord. Tabang Lord. Na, hali. One, 2, 3, 4, 5, 6. Sige pre. 7, ginawa lang nyaman, diretso na yun. 8, 9, 10. Sige pre. Ay pre. Ito kapahuway ani bay sakit kay sa likod. 15 na lang. Agoy. 1. 15 na lang pre. 2 3. Tabang. Tiil mo pre ha. Tabang Lord, tabang. 12 na lang. Tabang Lord. 12 na lang. 12 na lang. 1. Last 12. 2. Tabang Lord. Napulo na lang. Napulo na lang pre.
1, 2, 3, 4. Unom na lang pre, 6, 5 na lang yun pre. 1, 2, tulo na lang yun pre, ayaw nagundang pre. 3, 4, last one, bira. Okay, buhi. Ang time pre. Tabang. Good job pre, good job. Tabang. Unsa to pre? Asa unsa imong gisulod? Anak ko. Kanang kuan? Kanang musang nga regimen ba? Unsa gina pre? Scout Ranger. Oh pre, tubig pre. Grabe mo, wala yung ginagamit dati na bag, no? Oh. Ina na umanghod tag 50 pounds lagi pre. Ayaw sa kay mayabo na. Bibisa. Kuha na, bibisam, kuha na. Dito na butang, ayaw na dire butang. Liinan ako na pre. Stop na pre. Okay, para kita gid ang epekto ba. Hawa ra gud dire, ingong ka didto ka. Hawa dire, dito ka. Ayos. Good job kay pre. Ako bay. Uyo eh. Liinan ako na eh. Oh pre, kani pre, bago ni pre. Para kuan. Baso pre. Ayaw na, dito ngabar na. Ngabar na. Muha na tanan. Gika nag-rip. Anong manghol lagi? Saksi lagi na pre. Jogging kog uphill, 50 pounds. Liinan sa pamina eh.